The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Fo ɲiŋ maalu ye jaakali kuwolu ti baŋ, ali be jooraŋ kendoolu soto la noo mintoo le Gambia bankoo kaŋ. M baadiŋolu, jaakaloo felenti a banta. French Touch itelu le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo soonendi ntelu Gambia diŋolu ye. Televisionoo niŋ i lafita a la a kendemaa a waramaa baa, a be French Touch le. Siiraŋolu, laaraŋolu aniŋ i la matalaalu, taabuloolu, firijoolu, gas cookerlu, masiŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka na bayolu kuu a ye seneyaa seeta, almooroolu, buŋ kono kapetoolu, paasirilaa masiŋolu, printing masiŋolu, scanning masiŋolu, ka taa photocopying masiŋolu. M baadiŋolu, French Touch a maŋ daŋ wo la, hani motoo niŋ i lafita a la i si a soto French Touch, masiŋ maalu fanaalu i bee be French Touch le. French Touch, m baadiŋolu, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, niŋ ali lafita ka bakaasoo kii, a daa diimaa anduŋ fanaŋ a ye futa a ɲaama. French Touch niŋ ali ye kacaa ɲooyaa, itelu ka container le kii Gambia bankoo kaŋ. 40 feet container miŋ ye a loŋ ko a warata, ite la bakaasoo a warata ɲaa wo ɲaandiŋ. Container si a futandi Gambia bankoo kaŋ. Bari i muka daŋ ka bakaasoo samba Gambia bankoo kaŋ doroŋ, i si bakaasoo samba fo i la moo la buŋ kono, i ye a samba fo a la laaraŋ kaŋ niŋ a diyaata i ye. French Touch itelu be pareeriŋ ne puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. French Touch niŋ ali lafita i kacaa ɲooyaa la, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be sabatiriŋ Gambia bankoo kaŋ. +220 315 2384. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, +33 65 94 33 820. French Touch itelu le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Kandi Port, luwolu sendi Port. Ali a fo mansakunda ye a kaɲanta. Kandi Port, luwolu sendi Port. I ko i maŋ lafi n na moofiyaa la. Kandi Port, luwolu sendi Port. Ali a fo mansakunda ye a kaɲanta. N na meŋ be Job ko n na wo life. N na wo le kafuŋ kafuŋ ɲoo kaŋ n na ɲiŋ siloo ma. Konkoo maŋ faa, mindoo maŋ faa. Naaroolu maŋ puka, Agadez rebelolu maŋ faa. Baajee doolu faa, kuluŋ kupita doolu kaŋ. Ala le ye n tanka kono, alhamdulillahi. Diŋo la bataa bee mu baamaa le taa ti. Baamaa la bataa bee mu family le taa ti. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jaa la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali la naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Gambia bankoo niŋ Gambia diŋolu la kuwo la. Kibaaroo janjanta Italy bankoo kaŋ, i ko saayiŋ saayiŋ teŋ Germany bankoo kaŋ, deportationoo kuwo be kacaa kaŋ jee. Switzerland bankoo kaŋ, deportationoo kuwo be kacaa kaŋ jee. A felenti Italy bankoo kaŋ fanaŋ, maamaŋo keta jee deportationoo la karoo la, ka Gambia diŋolu muta ka i deport Gambia bankoo kaŋ. Active TV ŋa kibaaroo ɲiŋ soto kabiriŋ kunuŋ ko, bari kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa n ma, anduŋ n niŋ moo maŋ a kii n ɲe miŋ ye a loŋ ko n niŋ a maarii ye ɲoo loŋ. Woto a maarii maŋ tara wo bankoo kaŋ, a ka ke kuu le ti miŋ ye a loŋ ko puru ka a bondi, a ka koleyaa kendeke, kendeke, kendeke. Bari n naata moo la video je, moo miŋ ye a loŋ ko nte faŋo ne niŋ a ye dookuwo ke la Active TV, i ka a fo miŋ ye ko Baba Silla. Baba Silla, atelu miŋ ye a loŋ ko ali meeta ka bula Active TV nooma, ali be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko ali be a ɲaadaa suutee la Active TV. Baba Silla, ate le fanaŋ diyaamuta kuwo ɲiŋ na ka a yitandi ko Gambia poliisoolu Italy bankoo kaŋ, i la taroo jee saayiŋ saayiŋ teŋ, kuu le miŋ ye a loŋ ko a sotota le. Baba Silla ye a yitandi ko kuu le miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ, a be sotoriŋ ne, Gambia poliisoolu be Italy bankoo kaŋ puru ka Gambia diŋolu identify Italianoolu ye. Bii m be kaŋ faariŋ ne, Gambia poliisoolu be Italy. Saayiŋ teŋ i ye moo 13 le muta, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la, m baadiŋ Gambiyanoo. Moo 13, i ye wo le muta, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la, i ɲanta ka i murundi Gambia. Gambia poliisoolu niŋ Cagliari poliisoolu be dookuwo la. A be safeeriŋ, Cagliari la Questura la informationo kono la. A be safeeriŋ Italian National Police la informationo kono la. Italianolu la National Police website, i ye a safee jee le ka a fo ko Gambian policeolu be jaŋ. I ye moo 13 le muta mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la. Aduŋ wo moolu be i murundi kaŋ ne, they are collaborating with Gambian police. Italian Questura of Cagliari, Cagliari Questura published this announcement, this statement, that they are collaborating with the Gambia police to identify Gambians. Un'operazione in collaborazione con la polizia del Gambia. Questura, wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, Questura miŋ ye a loŋ ko a be Cagliari saatee kono. I ko an operation in collaboration with the Gambia police, sent to Cagliari by the Central Directorate of Immigration of the Department of Public Security, thanks to which the 13 subjects were subjected to an interview that allows their identifications, as well as the assessment of their nationality. M baadiŋolu, ali bee ye a moyi le, kibaaroo le mu ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko, Questura miŋ ye a loŋ ko a be Cagliari, wo le ye ɲiŋ janjaŋ ka a yitandi ko i niŋ Gambia policeolu ye buloo duŋ ɲoo kono saayiŋ saayiŋ teŋ. I be operationo taamandi kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ Gambian diŋ 13 la. Operationo miŋ ye a loŋ ko Gambia policeolu be muŋ ke la, wo le mu ka i identify, aniŋ fanaŋ, ka a yitandi ko ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i bota Gambia bankoo kaŋ ne. Bituŋ i bi naa i la kuwo ke la ɲaa wo ɲaandiŋ ɲaama, Active TV maŋ feŋ loŋ wo to, bari niŋ ŋa kibaaroo soto wo fanaŋ to, m be findi la jaŋ ne ŋa a yitandi ali la. Bari Baba Silla diyaamuta ka a yitandi ko niŋ moolu maŋ ɲiŋ video share, a meeta diyaamu kaŋ ne, tooɲaa loŋ Baba mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a meeta ɲiŋ kuwolu kacaa kaŋ, aniŋ fanaŋ kayitoo, permesso di soggiorno, niŋ moo maŋ a soto Italy bankoo kaŋ, i si a soto noo ɲaadii le? Woto niŋ kayitoo be i bulu a tiɲaata, a si a dadaa noo ɲaadii le koteke? Baba Silla, ate ka siloo le yitandi moolu la miŋ ye a loŋ ko i be Italy bankoo kaŋ. Ate le diyaamuta koteke ɲiŋ deportationo la karoo la. Komi moo jamaa ye a je ɲaameŋ, ka a je ko Italy bankoo kaŋ, Gambia policeolu bi jee le puru ka Gambia diŋolu identify, puru ka i muta Italy bankoo kaŋ ka i deport. Bari kuwo kuŋ niŋ finta jee m bi naa la ŋa a yitandi ali la. Ali ŋa ali lamoyi Baba Silla la diyaamoo la, a diyaamuta ka kuwo ɲiŋ tooɲaayandi ka a yitandi ko Gambia policeolu be Italy bankoo kaŋ ne saayiŋ saayiŋ teŋ. A balafaa warata, a balafaa warata, a balafaa warata. Ɲiŋ coocoo bee be keriŋ Italy bankoo kaŋ, Switzerland bankoo kaŋ, Germany bankoo kaŋ. Gambia mansakundaa hani saayiŋ i buka kuma looriŋ soto i be muŋ fo la i la bankoo diŋolu ye. A balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali si comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. This is Active TV Update. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. M be Gambia diŋ bee kontoŋ na, moo wo moo ye a loŋ ka a fo ko i be Italy bankoo le kaŋ, m be biitiloo meŋ to, aniŋ i be Europe jaŋ ne, m be biitiloo meŋ to, ɲiŋ messageo ɲiŋ, m baadiŋ Gambianoolu, niŋ ali maŋ a share, niŋ ali maŋ a share, ali mu fanjawoolu le ti. Niŋ ali maŋ a share, m maŋ lafi n faŋolu la. Niŋ ali maŋ a share, m be n foɲo la dookuwo la, m be meŋ ke kaŋ Gambianoolu ye. Ɲiŋ video ɲanta le ka share, a video ɲanta le ka funti. Ka bo bii la ɲiŋ video niŋ ali maŋ a share, billahi, wallahi, tallahi, ŋa ali promise, ali te informationo soto la nte bala la kotek. Because bii m be kamfaariŋ ne, Gambia policeolu be Italy. Saayiŋ teŋ i ye moo 13 le muta, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la, m baadiŋ Gambianoolu. Moo 13, i ye wo le muta, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la, i ɲanta ka i murundi Gambia. Gambia policeolu niŋ Cagliari policeolu be dookuwo la. A be safeeriŋ Cagliari la Questura la informationo kono la. A be safeeriŋ Italian National Police la informationo kono la. Italianolu la National Police website, i ye a safee jee le ka a fo ko Gambian policeolu be jaŋ. I ye moo 13 le muta, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la. Aduŋ wo moolu be i murundi kaŋ ne, they are collaborating with Gambian police. I ye a share kunuŋ ne, kunuŋ, kunuŋ, karoo la on the 15, bii mu 16 ne ti. M baadiŋ Gambianoolu, niŋ m maŋ maamaŋ, m meeta ɲiŋ fo la ali ye ne de. M meeta ali warn na le Gambianoolu, m meeta ali warn na le, n ko ali ye ko, ali maŋ a loŋ muŋ ne be naa happen na. M meeta ali warn na le, warning ɲiŋ wo le ka funti biitiloo. Ali nene maŋ nte je kamfaariŋ online. But bii m be kamfaariŋ ne because what is happening now, which mean oil touch fire. I ye a loŋ niŋ i ye sansoo taa, i ye a boŋ dimbaa kaŋ, dimbaa ka mala le. Wo dimbaa ɲiŋ wo le be mala kaŋ, m baadiŋ Gambianoolu. Gambianoolu moo 13 mennu ye a loŋ ko kayitoo te i bulu la, i ye wolu le muta foloo. Kunuŋ ko i ye a share i la site to, m maŋ haaɲi ka a fo Facebook, because n lafita le puru a ye seneyaa n ma. Kunuŋ suutoo m bota dookuu dulaa, ŋa a control, m maŋ haaɲi ka a siyaa Facebook because n lafita a ye seneyaa n ma. Kunuŋ i ye a siyaa Italianoolu la National Police website, ka a fo ko Cagliari policeolu i niŋ Gambia policeolu be dookuwo la, mennu ye a loŋ ko wolu bota naŋ Gambia le, i ye Gambianoolu moo 13 le muta mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la, wo moolu i be deport la le. M baadiŋ Gambianoolu, i be naa Gambianoolu moo jelu le muta la koteke? Mennu la kayitoo banta, a maŋ faliŋ noo, mennu ye a loŋ ko i maŋ kayitoo soto, mennu ye a loŋ ko expulsionoo be i bulu la, moo jelu le be naa muru la Gambia koteke, m baadiŋ Gambianoolu? Ali ŋa wuli. Niŋ ali maŋ ɲiŋ video siyaa, niŋ ali maŋ ɲiŋ video siyaa, duniyaa ye a moyi. Billahi, wallahi, tallahi, kali saba. Gambianoolu, m be dookuwo meŋ ke kaŋ ali ye, m be a bula la. M be a bula la, moo te n na assistance soto la koteŋ, moo te n je la online koteŋ. I will stop it. Because ŋa ɲiŋ groupoo create puru ntelu Gambianoolu ŋa fight. M meeta ɲiŋ fo la ali ye ne, ali ŋa fight. M meeta ɲiŋ fo la ali ye ne, ali ŋa n na right fight. M meeta ɲiŋ fo la ali ye ne ko embassy meŋ be Gambianoolu bulu la jaŋ, a maŋ keyaa Gambianoolu la. M meeta ɲiŋ fo la ali ye ne, Gambianoolu, ali ŋa wuli ŋa loo because Gambia be meŋ wulindi kaŋ, meŋ be naa futa la Italy, m maŋ a loŋ. M meeta ali warn na le, bii wo warning ɲiŋ, wo le fintita naŋ banta. M baadiŋ Gambianoolu, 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 niŋ ali lafita ali faŋolu la, ali ɲiŋ video siyaa, ali ŋa n na voice funtindi banta, ali ŋa a loŋ ka a fo ko tooɲaa le mu meŋ fota ka a fo ko Gambia policeolu i be Italy jaŋ. I ye Gambianoolu moo 13 le muta, kayiti te meŋ bulu la, i be i murundi la Gambia. Gambia policeoo ɲinnu i futata Italy jaŋ karoo la on the 13, on the 14 i ye first news funtindi. Nte maŋ laa kuwo ɲiŋ na. On the 15, wo le keta kunuŋ ti, last news funtita policeolu la websiteoo to, meŋ ye a yitandi ka a fo ko Gambia immigrationoolu, i be Italy jaŋ Cagliari, i niŋ Cagliari policeolu be dookuwo ke kaŋ. Kunuŋ, i ye monitorage le ke, komeŋ ka moolu monitor. Kunuŋ ko, i la dookuwo keta wo le ti, i ye moolu monitor. I ye wolu mennu monitor, Cagliari la piazza doo le be jee, i naata naa Gambianoolu moo 13 muta interventoo kono, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la. Saayiŋ wo moolu wolu fele, wolu be sayi la Gambia. Moo jelu le be naa muta kaŋ koteke? A maŋ ke Cagliari dammaŋ ti de. Italy bee kono le mu saayiŋ. Moo jelu le be naa muta la? Because niŋ meŋ maŋ laa kuwo ɲiŋ na, i ye a safee jee, la polizia del Gambia collabora con polizia Cagliari. I be a je la policeolu la big websiteoo to, n ka n na permesso di soggiorno control daameŋ. Fo a pareeta fo a maŋ paree, n ka n na nomba ɲinnu control daameŋ. A be safeeriŋ jee ka a fo ko Gambia policeolu naata Italy jaŋ, i niŋ Italy policeolu be dookuwo la, Gambia immigrationolu niŋ Italy immigrationolu be dookuwo la, i ye kayitintaŋ moo 13 le muta. Gambianoolu, m meeta ali warn na la, ali maŋ moyi. M meeta a fo la ali ye ne Gambianoolu, ali ŋa wuli ŋa fight, ali maŋ moyi. M meeta a fo la Gambianoolu ye, ali ŋa demonstrate ŋa n na right ɲininkaa, ali maŋ moyi. Bari ŋa a miira bii, moo jamaa be moyi kaŋ ne de. M meeta a fo la ali ye ne. M meeta a fo la ali ye ne. M meeta a fo la ali ye ne. Bii m be a kono la. Bii m be a kono la. Bii ali ɲaa be a la. Bii ali tuloo be a la. M meeta a fo la ali ye ne Gambianoolu. M meeta a fo la ali ye ne Gambianoolu. M meeta a fo la ali ye ne ali ŋa wuli ŋa demonstrate. M meeta a fo la ali ye ne ali ŋa wuli ŋa n na right fight, ŋa n na right ɲininkaa. Ali maŋ soŋ ka n dankuŋ. Bii m be a problemoo kono. Gambia immigrationolu be Italy jaŋ. I felenti ye Gambianoolu moo 13, kayiti te meŋ bulu la, i ye wolu lelu muta, i be i murundi la. Kunuŋ ne i ye wo moolu muta. Gambia immigrationo mennu futata jee, i futata jaŋ kunuŋ ko karoo tili 14. Kunuŋ karoo tili 15 i ye dookuwo ke, i ye moo 13 muta, mennu ye a loŋ ko i be i murundi la Gambia. A be safeeriŋ dulaa bee to. Niŋ ali taata Google, ali a safee jee doroŋ, Gambian police collaborating with Italian police. Gambianoolu, niŋ ali maŋ ɲiŋ video siyaa, ali maŋ lafi ali faŋolu la. Ɲiŋ video ɲiŋ ŋa a ke Mandinka kaŋo la, ŋa a fintindi, n lafita le puru ali ye a siyaa. N lafita le Mandinka kaŋo moyilaa mu moo wo moo ti meŋ be Gambia baŋ, n na family niŋ n na moolu bee, i si a moyi noo ɲaameŋ na ɲiŋ kamma i kana vote ɲiŋ government ye, meŋ ye a loŋ ko i lafita youthsolu la life tiɲaa la. Nte, I am not a politician and I will never follow politics. But this way, Mandinkoolu, Angalelu ka a fo meŋ na, enough is enough. This is enough. This is enough. Gambia diŋolu, ali buloo be ali jaŋ, ali kuŋolu to. Ali buloo be ali jaŋ, ali kuŋolu to. Ali ali ɲaa kesoo yele, ali ye juubeeroo ke, ali ye ali tuloo yele, ali ye lamoyiroo ke. Ali be naa bee moyi la, ali maŋ feŋ moyi foloo. Moo 13 ye wo le muta noo, kayitintaŋolu. Gambia policeolu ye futa jaŋ within less than one week. Less than one week. Less than even 3 days. Gambia policeolu ye futa jaŋ. I ye moo jaŋ le muta saayiŋ. Moo 13 kayiti te melu bulu la. A be safeeriŋ Italianoolu la policeolu la website o kono la. N ka permesso di soggiorno ɲiŋ contrôle daamiŋ, i ka a safee daamiŋ na Polizia di Stato. Niŋ i ye a safee jee doroŋ, i be news ɲiŋ je la safeeriŋ. Policeolu la, Italianoolu la National Police website, a be safeeriŋ jee. 3 days n be ɲiŋ kuwo investigate kaŋ. 3 days. Kunuŋ m bota naŋ dookuu dulaa, fo suutoo talaŋ 2, n be ɲaa la, n maŋ sii noo. N be websiteolu juubee kaŋ ka a juubee fo kuwo ɲiŋ fo tooɲaa le mu fo tooɲaa te. Ŋa a je ko tooɲaa le mu. Bii somandaa n seleta a kaŋ. Ala wo Ala, bii somandaa ŋa a ɲiniŋ, n dunta Google ɲaameŋ ŋa a ɲiniŋ, n seleta a kaŋ, a be safeeriŋ policeolu la national website. N lafita pour ka ali warn, Gambia policeolu i be Italy jaŋ, i ye dookuwo daa muta, i ye Gambianoolu moo 13 le muta, saayiŋ teŋ kayitoolu te melu bulu la. Woto Gambianoolu, n meeta a fo la ali ye, ali ŋa demonstrate, ali ŋa wuli ŋa loo, ali ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ali buka m moyi, bari ŋa a miira bii ali be m moyi kaŋ. Bari ŋa promise le ke, aduŋ ŋa kaliyoo le ke, kalii saba komi musilimoo. Nte mu musilime diŋo le ti. N na kaliyoo n te a tiɲaa la, billahi, wallahi, tallahi. Niŋ ali maŋ ɲiŋ video siyaa, duniyaa bee ye a moyi. Ka bo bii la ali te nte Baaba too mee la internet o to koteŋ, nte information o naatindi la ali ye koteŋ. N be a loŋ na ka a fo ko Gambianoo maŋ ke deemaari moo ti. Ala barka, Ala mu tilibuloo kayiroo siyaa. Moo jelu le faata jee, mennu ye a loŋ i baamaa be dikiri dammaa le jaŋ. Moo jelu le faata jee, mennu ye a loŋ i faamaa be dikiri dammaa le jaŋ. Moo jelu le faata jee, mennu ye a loŋ i doodoo faŋo maŋ diŋ soto jaŋ. Ɲiŋ ne feŋo ye n hamendi, niŋ n na paakoo meŋ ka rock. Biriŋ a taata foreign, a ye meŋ foloo dundi i ye a kureŋ. Bumbaalu loota, musobaalu naata, musubaalu naata. Ŋa n na mind faŋo le change saayiŋ pour ka taa foreign. N taata embassy yaa, embassy felenti ŋa i reject. A ko ate ye meŋ detect, niŋ nte taata jee, n be sii la le tek. A ko ate ye meŋ detect, niŋ nte taata jee, n te naa la bulay. Bari 2 years later, ŋa sila doo moyi ka a fo a ye back way. Ŋa n na fudoolu le cika, n na paakoo fo niŋ a ye baakoo cika. Nte le taamata, n taamata, bro, n taata le fo Mali, kabiriŋ n futata Mali, rebeloolu felentiŋolu ye n muta. N na domandiŋ meŋ be n bulu, bro, n ko, hey, wolu ye wo taa, niŋ n na paakoo meŋ be siloo kaŋ faŋo, i ka a fo meŋ ye boy, wo ye paasoo joo n ye, a ye paasoo joo n ye le saayiŋ fo Niger, kabiriŋ n futata Niger, bro, tiloo be kandiriŋ, moo be siyaariŋ, domoroolu be seeriŋ, joboolu faŋolu be seeriŋ, i bee be kuyaariŋ. Moo jelu le faata jee, mennu ye a loŋ i baamaa be dikiri dammaa le jaŋ. Moo jelu le faata jee, mennu ye a loŋ i faamaa be dikiri dammaa le jaŋ. Moo jelu le faata jee, mennu ye a loŋ i doodoo faŋo maŋ diŋ soto jaŋ.